Ou te fiafia e toe faatalofa atu i le amataga o lenei vaiaso fou i le faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa mo lenei foi vaiaso. O le faaiuga o le vaiaso na tatala aloaiaina ai e se tasi o galuega a le soifua maloloina o vaega tau le tumama lautele e faaleleia lea o fale taele ma faleui i le falemai faaitumalo i Fuailalo i Savaii. O se galuega na faatupeina i le lagolago o le polokalame tau suavai ma le tumama lautele a le Faalapotopotoga a le UNICEF. O se tasi o galuega faaopoopo a le falemai i Fuailalo, o le toe faaleleia lea o le fale o lo o faamautu ai alii ma tamaitai fomai na faatupeina e le Malo Samoa. Ae i le Aso Faraile lava lea, na faalauiloa ai foi ma se tasi o foaai na tauaoina mo le faatotogaina ma fesoasoani mo le auaunaga mo le togafitiga o nifo po o oloa i le falemai tele i Tuasivi i Savaii. O se fesoasoani na tauaoina e le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai i Samoa. Na maea lea faamoemoe ma tatala aloaia ai foi ma se tasi o vaega na toe faalelei o le fale maliu i le falemai tele i Tuasivi lava, le falemai o le Malietoa Tanumafili le Lua. Ese mai galuega faaleleia ia le soifua maloloina na faatupe lo tatou atunuu ma fesoasoani mai lea Ekalesia, ae na tatala aloaia ai ma se masini e faamamaina ai otaota tau le soifua maloloina, atoa ai ma le fauina o se fale e tuuina i ai totonu lea masini. E auina uma i ai lapisi mai falemai le motu tele i Salafai e faatamaia ai, lea ua fausiaina i le afioaga o Vaiaata Safotulafai. O se galuega na lagolago ma faatupeina e le Faletupe o le Lalolagi le World Bank, faapea ma le Ofisa o Auaunaga Faapoloketi a Malo Aufaatasi. O le aso lea ua fuafua e amata ai galuega o le aveeseina lea o le suauu mai le vaa suesue a Niu Sila lea na magoto i gataiane o Tafitoala i Safata. E 20 aso o lo o fuafua e faatino ai le galuega o le aveeseina lea o le silia i le 950 lita o le suauu mai tane o le vaa. Ae mo le taimi nei, e le i maua mai se iuga o suesuega a le Ofisa Suesue Faasaienisi a Samoa na o latou asuina ai le suasami mai Tafitoala e faia i ai suesuega pe ua i ai ni aafiaga o le gataifale o ia afioaga. Peitai e na o suesuega muamua na faatino e Niu Sila na faailoa mai ai o se sasi le auvaa na tulai mai ai le faaletonu. Peitai o le itu o lo o atugalu i ai ia afioaga, o le aafiaga o tupe maua a le aufaifaiva sa faalagolago atu le tausiga o latou aiga ma tulaga o mea fai i le i'a maua mai o latou gataifale. Peitai, o lo o to'a lava matai o le itumalo ma tuuina atu lo latou faatuatuaga i le Malo. Leai, talitonu lava i le Malo e fesoasoani mai, e le tuulafoaiina foi tatou, matou e le Malo. Leaga o talitonuina o lo o i ai le tofa ma le taitaiga e fai faalelei ai ma puipui ai mea faapea, aua o le taua, puipui ai mea faapea mai le toe tupu i le lumanai. O lo o maopoopo le taumafaiga a le itumalo, ma o lo o naunau lava le itumalo ina mafai ona manatu mai le Malo. Ua faailoa le Vaega Suesue a Niu Sila o se taimi i le amataga o le tausaga fou, o le a toe faailoa mai ai le vaega lona lua o latou suesuega o lo o faagasolo lava. Peitai na fesiligia e Utelefou nisi o le afioaga i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei, na faaalia i se tasi o tama o lo o i ai taimi o lo o vaaia ai e le nuu le suauu o lo o tafetafea i luga o le sami. Ua teena e le Faamasinoga le tatala i tua o matai e toa-12 mai le afioaga o le Faganoalii i Savaii, lea sa tulai mai ai se feeseeseaiga i le va faamatai lava o le afioaga, ma o latou saisaiina ai se i tulou se tasi o matai o le afioaga ma amo agai i le malae o le nuu. E toatasi o lo o ia teena moliaga uma o lo o faasaga ia i latou, a o le isi toa-11 ua ioe o latou moliaga. Ma ua tolopo atu e le Faamasinoga Maualuga le mataupu lenei e lauina lo latou faaiuga i le tausaga fou. E i ai nisi o vaega o le ripoti a le Itu a Leoleo e le o taliaina e le loia o lo o tulai mo i latou o lo o molia le Susuga a Alex Sua, ma ua faatonuina ai e le Faamasinoga le loia ia Alex Sua ina ia faia vave fesootaiga mai itu e lua. Na faamatuu atu e le Faamasinoga le 15 minute i ia matai e feiloai atu ai o latou aiga ma fanau, a o le i toe tuua le fale faamasino mo le potu taofia i le toese i Tanumalala. Ma o se avanoa foi na maua e le na aafia le Afioga a Sooalo e momoli ai lana faamaualaloga i aiga o matai e 12, ona sa i ai lona faamoemoega o le a talia e le Faamasinoga le tatala o i latou i tua e tali ai le aso e toe valaau ai le mataupu. Ua faailoa manino mai e le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga Lautimuia Fua Uelese Vaai, o vaega na le auai ai Samoa i le vaega muamua le uluai faalauiloaina o le visa nofomau a Ausetalia e agavaa ai tagata e 3,000 mai le Pasefika e aofia ai ma Samoa, ona o nisi o nei mafuaaga. O le tonu lava lea sa tau taofiofi ai tatou, se i tatou tilotilo aua o le mea fou le mea lea. Se i tatou tilotilo. Ia lea la ua amata nei ona lagalaga mai e nai atunuu ia o le Pasefika ko neighbouring island countries ia issues nei. Ia ma ia, o le taua o le mea lenei, ia tusa la lea la tatou learn mai ai. Peitai e talitonu le Afioga i le Minisita. Ae i lou ai talitonuga e le o toe mamao ae foi lea consider loa e tatou. Ona o le tulaga lea, o le talitonuga lea o le tatou Malo foi lea opportunities mo tatou tagata. Le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga Lautimuia Afoa Uelese Vaai. O tala fou ia mai Samoa mo le aso, manuia tele si o tatou atunuu, faasoifua ia.